Suahlannak a tumpi pali. Moses hnenah huham a pek. Moses in, "Sikhalsehla Israel mi pawl in in zum lo ih ka simmi ngai loin Bawipa cu na hnenah a lang lo a si, in ti asile ziangtinso ka ti ding?" tiah a ti. Cutikah Pathian in, "Na kut ah ziangso na keng?" tiah Moses cu a sut. "Kianghrol ka keng," tiah Moses in a ti. Cule Bawipa in, "Lei parah vung hlon aw," tiah a ti ih Moses in a vung hlon tikah rul ah a cang. Cutikah Moses cu tungah a sip. Asinain Bawipa in, "Vung dawi awla a mei in kai aw," tiah Moses cu a ti. Cule Moses in a vung dawi ih a kaih tikah a kut parah cun kianghrol ah a cang sal. Cutikah Bawipa in, "Himi cu Israel pawl hnenah an pu le an pa ih Bawipa Pathian, Abraham ih Pathian, Isak ih Pathian le Jakob ih Pathian cu an hnenah a lang a si, ti an zum theinak dingah a si," tiah a ti. Cun Moses hnenah Pathian in thu a sim sal ih, "Na kut cu na angki sungah ret aw," tiah a ti. A ti bangtuk in Moses in a ret. A kut a suah sal tikah a phar ṭheh ih vur bangin a rangmi hma in a kut cu a khat ṭheh. Cule Bawipa in, "Na kut cu na angki sungah ret sal aw," a ti. A ti bangin Moses in a ret. A kut cu a suah sal tikah a dam ṭheh ih a taksa dang bangtuk ah an cang sal. Cutikah Bawipa in, "A hmaisa ih tican neimi hminsinnak an pom thei lo ih an lo zum lo a si khalle, a pahnihnak ih tican neimi hminsinnak ih ruang tal ah an lo zum ding. Hi hminsinnak pahnih ih hnuah an zum lo thotho ih na simmi khal an ngai lo a si ahcun, Nail tiva ihsin tidai la awla leiro parah thlek aw. Leiro par ih na thlekmi tidai cu thisen ah a cang ding," tiah a ti. Moses in Bawipa hnenah, "Bawipa, kei cu i thlah hramhram hlah. Thusim thiam khal ka si dah lo. Nangmah ih i ton hnu khalah thusim thiam ka si hlei cuang lo. Santlai lo ka si ih ka ṭong a fung ih ka aw a hak fawn a si," tiah a ti. Cutikah Bawipa in, "Minung cu zo in so hmurka a pek? Zo in so hnaset le ṭong thei lo khi a tuah? Zo in so khuahmu theinak a pek? Asilole zo in so a mit a cawter? Bawipa keimah ka si lo maw? Cu a si ruangah feh aw, na ṭongnak ah ka lo bawm ding ih na ṭong dingmi khal ka lo sim ding," tiah a ti. Asinain Moses in, "Bawipa, i zaangfah hram awla midang pakhatkhat thlah sawn aw," tiah a dil. Cutikah Bawipa cu Moses parah a thin a heng ih, "Levi mi na unau Aaron a um a si lo maw? Amah cu ṭong a thiam zet ti ka thei ko. Thungai tile amah cu atu ah nangmah ton dingin a ra lai ih a lo ton ding cu a hlawphlo zet a si. Amah thawn nan biak awk hnuah a ṭong dingmi cu nangmah in na sim pei. Nan pahnih in nan ṭong dingmi cu ka lo bawm ding ih nan pahnih in nan tuah dingmi tla ka lo sim ding. Mi hnenah nangmah aiawh in Aaron a ṭong ding ih amah cu na hmurka a si ding. Nangmah cu amah ih hrangah Pathian bangtuk na si ding ih a ṭong dingmi simtu na si ding. Hi kianghrol hi na kut in keng awla mangbangza tuahnak ah va hmang aw," tiah a ti. Moses cu Izipt ram ah a kir. Cun Moses cu a pu Jehor hnenah a feh ih, "Izipt ram ih ka sungkhat pawl an nung lai maw ti zoh dingah Izipt ram ah kir dingin i thlah hram aw," tiah a ti. Cule a pu Jehor cu a lung a khim ih, "Dam tein feh aw," tiah a ti. Bawipa in Moses cu Midia ram ih a um lai ah, "Atu cu Izipt ram ah kir thlang aw, ziangahtile that a lo duhtu pawl cu an thi ṭheh zo," tiah a ti. Curuangah Moses in a nupi le a fale pawl a hruai ih lak parah a toter hai ih Izipt ram ah a kirpi. Pathian ih pekmi kianghrol cu a keng ringring. Cule Pathian in Moses hnenah, Atu cu Izipt ram ih kir thlang ding na si ruangah tuah ding ka lo timi mangbangza hmuahhmuah cu Faro hmaiah na tuah thluh pei. Asinain Faro ih thinlung cu ka hakter ding ih ka minung pawl cu a fehter lo ding. Cutikah Faro ih hnenah, Israel cu ka fatlir a si. Keimah i biak theinak dingah ka fapa cu thlah aw ka lo ti nain na thlah duh lo. Curuangah na fatir ka that ding a si, tiin Bawipa in a ti, tiah na sim pei, tiah a ti. Lamzin ih an riahnak hmunah Bawipa in Moses cu a tong ih that a tum. Cutikah Zipporah in lunghriam pakhat a lak ih a fapa ih serh a tan. Cuih lunghriam cun Moses ke a daihter ih Zipporah in, "Nang cu serhtannak thisen suahtertu ka pasal na si," tiah a ti. Curuangah Bawipa in Moses nunnak cu a zuah. Serhtannak thisen ruangah a nupi Zipporah in, "Nang cu serhtannak thisen suahtertu ka pasal na si," a tinak cu a si. Cun Aaron hnenah Bawipa in, "Moses tong dingah nelrawn ah va feh aw," tiah a ti. A ti bangin Bawipa ih tlangah Moses tong dingah a feh. Cule Moses a tong tikah a hnam. Moses cun Bawipa in a thlah zawng ih a hnen ih a simmi hmuahhmuah le Bawipa in mangbangza tuahnak le thu a peknak pawl tla cu kimte in Aaron a sim ṭheh. Cun Moses le Aaron cu Izipt ram ah an feh ih Israel mi hruaitu pawl an ko khawm ih Bawipa in Moses hnen ih a simmi thu hmuahhmuah cu an hnenah Aaron in a sim thluh. Cule misenpi hmaiah Moses in mangbangza a phunphun a tuah. Cutiin misenpi in an zum. Cule Bawipa cu an hrangah siatherhnak a nei ih hrem an tuarnak pawl tla a hmu thluh a si ti kha an thei tikah a hmaiah kun in an biak. Suahlennak a tumpi pali.